Salut à tous, j'espère que vous allez bien. Pour ma part, ça va super. Aujourd'hui, on se retrouve pour l'ouverture de cette ETB Ronflex pour une première vidéo sur cette chaîne YouTube. Donc, c'est enfin sorti la série 151 qu'on attendait tellement, les 151 premiers Pokémon. Voilà, donc petite ETB Ronflex, basique, lambda. Donc, on va s'ouvrir ça et en même temps, je vais vite fait me présenter. Donc, Gaëtan. J'ai Gaëtan, enfin je m'appelle Gaëtan, pardon, autant pour moi. 24 ans. Donc je collectionne les cartes Pokémon depuis Diamant et Perle, Aube Majestueuse, Duel au sommet, Tempête, etc. etc. J'ai arrêté de collectionner début XY. Et je reviens aujourd'hui, donc il y a beaucoup de Pokémon que je connais pas, mais là c'est la série 151, donc il n'y a pas de mal, voilà. Tout va bien se passer, on l'espère. Ah ouais, ok, donc petit livret, c'est pareil, hein, les ETB, moi je connais pas trop. Donc ça doit montrer à peu près la série qu'il y a dedans, ouais, donc on va pas s'attarder trop là-dessus. Donc les petites boîtes, c'est sympa pour ranger les cartes, hein, parce que c'est vrai que nous on n'avait pas ça à l'ancienne, entre guillemets. Les séparateurs, ok, sympathique. Alors, qu'est-ce qu'on a dedans? Okay, on a du code online. Ah, on a des sleeves, d'accord, sympa. Les sleeves, pas mal. Code online. Ah ouais. Donc, le Ronflex promotionnel scellé. Qu'on va pour l'instant laisser sceller. Hein. On verra avec le temps. Mais pour l'instant, on va laisser sceller. Ok. Donc là, on a quoi? Ok, ça doit être des séparateurs, sympa. Ok, donc là, on a un petit jeu de cartes, mais on va pas perdre de temps à ouvrir ça. Hein. Je pense que vous connaissez déjà tous plus ou moins ce que c'est. Qu'est-ce qu'on a d'autre? Des petits jetons, ok, sûrement pour jouer, des dés, ok, sympa. C'est sympa, mais bon, tout ça, personnellement, ça ne m'intéresse pas spécialement. Ce qui nous intéresse, c'est ces fameux boosters. On va mettre le petit Ronflex là-bas en haut. Donc on a 9 boosters. Tous la même illustration, c'est un peu dommage, hein, parce que c'est vrai que moi j'ai un peu l'habitude d'avoir les 4 illustrations, mais c'est pas grave. Donc voilà, et du coup pour en revenir, du coup je reprends la collection, c'est une super série pour reprendre la collection, parce que honnêtement moi les nouveaux Pokémon, je les connais pas 100%. Donc voilà, donc 9 boosters, je pense que c'est le moment de commencer, hein. On y va, c'est parti. Ça fait tellement longtemps que j'ai pas ouvert de booster. Hop là. Ok, un code online de nouveau. Alors il me semble qu'il y a l'énergie derrière, mais bon ça, on s'en fiche un petit peu, on va faire ça comme ça. Alors on a Voltorb, Krabi, Sablette, Otaria, Persian, Brotadmorve, Aide de Nina, Rapace de Pique en reverse. Ouh, première carte, on est déjà pas mal du tout, vraiment pas mal. Air bizarre et Rafflesia derrière et donc la fameuse énergie. Ok, donc on va mettre les cartes là de côté. Celle-là, on va tout de suite la mettre dans un petit sleeve. Ok, on est vraiment bien. Franchement, première carte, très belle carte. C'est super, c'est nickel. Rien à dire, on va mettre ça avec le Ronflex. Franchement top, hein. Rien à dire. On aurait préféré le Bizarre, mais bon. Air bizarre, c'est très bien aussi. Ok. Et on repart avec un Tadmorve, Aspico, Nosferati, Poissirène, Charisme de Giovanni, d'accord, sympa. Bandeau rigide, Rhinophéros, Misterbe en reverse. Ok, Carabaf reverse, sympa, franchement, sympa.
Oh les gars, on est servi. Hein. Franchement, on est servi de dingue. Franchement, abusé. Nickel la carte, abusé. Nickel amour, franchement, waouh. Là, on est super bien. Donc les gars, 2 boosters de hit. On arrête les vidéos tout de suite ou on continue? Non, je rigole. Non, mais franchement, super nickel. Franchement, nickel. Encore 7 boosters, c'est reparti, les gars. On continue, hein. Franchement, si on peut sortir un petit hit à chaque truc, c'est sympa. Donc, dites-moi en commentaire, parce que j'ai un petit... je vais revenir vite fait sur les 2 cartes. Donc là, il me semble que c'est ex full art et ça, c'est alternatif. Dites-moi en commentaire, hein, parce que c'est vrai que moi, les nouvelles cartes ultra rares, je les connais pas trop. Hein. Moi, je me suis arrêté à du ex full art, il me semble, hein, si je dis pas de bêtises. Donc ouais, il va falloir reprendre un petit peu la main et réapprendre tout ça. Et c'est pas grave, on est là pour. Hein. Si je me trompe aussi hein, sur quelques trucs qu'il y avait peut-être pas avant, dites-moi, hein, parce que c'est vrai que c'est pas évident de reprendre comme ça. On a Doduo, Tentacool, Ratata, Carapuce, Aéromite, Galopa, Nidorina, Ronflex en reverse, sympa. Paras en reverse, Maconieur, Holo, ok. Les Holo, elles se présentent comme ça maintenant. Et une énergie. C'est bien, ça a bien changé, c'est sympa de revenir. Bon, on est un peu dépaysé, mais c'est pas grave. On est là pour, en tout cas, les cartes, les ultra rares sont toujours aussi belles. On verra encore un peu plus les cartes à la fin, bien sûr. Ne vous en faites pas. Et on continue avec Fantominus, Nidoran, Paras, Voltorb, Nidorino, Noix de Coco, Gravalanche, Boostiflore en reverse, Raichu en reverse également, et Ptera en holographique qui est sympa, et une énergie reverse, ouais j'avais vu ça qu'elle pouvait être reverse. C'est sympa, ça change un petit peu. Ok, on met ça de côté. On enchaîne, encore 5 boosters, c'est parti. Code. Excellent. Mimitos. Roucoule. Tétartre. Ouais, j'ai cru que je m'étais trompé. Ratatac. Invitation d'Erika. Nosferalto. Voltali en reverse. Roucoups en reverse. Et Mewtwo. Mewtwo en holo. Très belle, très belle, très belle. Super sympa. Super sympa. On continue, on enchaîne, on perd pas de temps. On veut de la carte. On a vraiment été super bien servi lors des 2 premiers boosters. Bon, après, on a des belles zolos. Hein. On va pas se le cacher. Mais bon, franchement, un petit 3e hit. Jamais 203, comme on dit. Krabi. Sablette. Otaria. Doduo. Arcana. Krabos. Ronflex. Canartichaud en reverse. Mélodelph en reverse. Et Léviator en holographique. Qui est sympa. C'est sympa. C'est sympa, c'est sympa, c'est sympa. Petite question. Si vous pouvez m'y répondre. On peut que avoir des holos. Enfin, genre, il n'y a pas de... Il n'y a plus de rares. Genre, c'est que holo ou ultra rare. Parce que ça, c'est vrai que j'ai vu quasiment tout le monde. Et avant, les holos, c'était quasiment le Graal. Et puis maintenant, on en reçoit chaque booster. Du coup, si vous pouvez me renseigner là-dessus, ça serait sympa. Fond confort. Titar. Ponyta. Ah, bah voilà, Pikachu. Sympa. Reste. Magnéton. Nidoqueen.
Arcane en rive. Oh. Oh. Oh, dingue. Dingue. Oh. Oh, les gars. Le booster de fou malade. Wow, là, on est bien. Là, franchement, dinguerie. Ah, oh là là, il y a l'énergie encore qui suit derrière, sympathique. Donc, on va mettre ça de côté. Franchement, incroyable. Je sais vraiment pas quoi vous dire, hein, franchement. ETB de grand malade, hein, franchement. Waouh. C'est incroyable ce qui se passe. C'est incroyable, c'est incroyable, c'est incroyable. Le Tortank. Magnifique. Il est super. Il est super. Et le Tortank X. Ah ouais, sympa. Oh, sympa, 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 sympa. Hop là. Sympa, franchement, là, on est très, très bien, les gars. On a 4 hits dans un ETB. C'est un truc de malade. C'est un truc de grand malade. Franchement, je sais pas quoi vous dire, mais c'est un ETB de malade, je trouve. Je sais pas, hein, peut-être qu'au final j'ai des ratios logiques, mais je pense qu'on est quand même sur un très bon ETB là, on va pas se mentir. Tentacool, Ratata, Carapuce, Excellang, Sablero, Spectrum, Quack, Bulbizarre en reverse, Chétiflore en reverse et Dodrio en holographique. Ouais. Bon, pas trop fun, la carte. Mais bon, c'est pas mal. Dernier booster, les gars. Le dernier. Franchement, si j'ai rien, honnêtement, franchement, j'ai été tellement bien servi. Que ouais, c'est super. Pour le dernier booster, Canard Tichot, Vieille Ambre. Oh, il y a des PV. Ah oui, d'accord, ok, parce qu'après ça fait Terra, d'accord, sympa, ok. Roucoups, Magmar, Ampiflore, Gros Ballon. Oula, je les prends un peu de trop là. Colossinge, Abraon en reverse, sympa. Nidorina en reverse et Pyroli holographique. Ok, sympa. C'était sympa. Donc, petit récap de cette ouverture. Herbizarre, sûrement en alternative, si je dis pas de bêtises, dites-moi en commentaire, hein, franchement, le Mew-X Full Art, le Tortank X en alternative et le Tortank X basique. Voilà les gars, donc une ouverture de grand malade, c'était un truc de dingue. Si cette vidéo vous a plu, n'hésitez pas à lâcher un petit like. N'hésitez pas à dire en commentaire ce que vous avez pensé de cette vidéo. Et pour de futures vidéos, n'hésitez pas à vous abonner. En tout cas, je vous remercie d'avoir regardé cette vidéo et je vous dis à la prochaine. Salut, à plus les gars!